Masan mipite ho jouse nabonun Centenary chibai. Kuki Gospel Centenary Celebration Committee ho tohgonna noiyin, ahung lhung ding nisim 21 Elha apat nisim 23 Elha jan chan Centenary Celebration um ding ahin, akin hi jan thum le ni ni sung lutna kin man din ana gongdoh tauvin ahi. Amun hi Dima Hasao District sunga Haflong Town, Songpijang vangkho muna kin kimang ding ahi. Kuki Gospel Centenary Celebration Assam Program a din, The Transforming Power of the Gospel, Rom bung 1 chang 16 thupi mangcha a, Reverend Sehzalam Doungel, CHT, Reverend Thanglenmang Hangsing, Pastor Henkhobum Haolai, Pastor Sehkam Changsan, chule Upa Seithong Keivom a kon thupi ngailhahna jong um ding ahi. Maljin jan gei lena dingin khoneiten maljin 1000 langin kigotna ana nei uvin ahi. Keima Melody Doungel. Keima Lamginlhang umin, kin a hung lha cheh dingin Kuki Gospel Centenary Celebration Assam Committee ho thalhengin kahin tem.